Governu fó podér tomak ba Vise-Primeiru-Ministru Francisco Kalbuadi Lay atu asina instrumentu aseitasaun ba protokolu adezaun Timor-Leste ba Akordu Marrakech ne'ebé estabelese Organizasaun Mundiál Komérsiu. Kuarta-feira ne'e, governu liuhusi reuniaun Konsellu Ministru delibera hodi fó podér tomak ba Vise-Primeiru-Ministru Kalbuadi Lay hodi asina Akordu Marrakech. Iha loron 22 fulan Jullu ne'e, iha Jenebra, selebra iha Abu Dhabi, iha loron 26 fulan Fevereiru tinan 2024, no protokolu ne'ebé altera Akordu Marrakech kona-ba subsídiu ba peska, selebra iha Jenebra iha loron 17, tinan 2022, ne'ebé bandu forma subsídiu ruma ne'ebé prejudika ba peska. Aleinde ne'e, governante ne'e mós simu podér hodi asina akordu Ministériu Komérsiu no Repúblika Populár Xina, hodi reforsa kooperasaun investimentu iha ekonomia dijitál, promove kooperasaun investimentu iha dezenvolvimentu ekonomia verde. Ho mós Ajénsia Kooperasaun ba Dezenvolvimentu Internasionál Xina, hodi promove implementasaun inisiativa dezenvolvimentu globál. Promove projetu infraestrutura kooperasaun xineza nian, inklui Repúblika Sosialista Vietnam, kona-ba promosaun no protesaun investimentu. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.